Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe. Tikulandireninso ku pulogalamu yathu imene timakhala tikuphunzira komanso tikuthandizana kuyankha mafunso ena amene anthu timakhala nawo pa zinthu zina zokhudza moyo wathu wauzimu, zimene zimachokera m'buku lopatulika. Tithokoze kwambiri amene timatenga nthawi yathu pa tsiku lathu tikhala ndi nthawi yomverera pulogalamu imeneyi, chifukwa zimene timakhala tikukambirana pano ndi zinthu zimene wina aliyense zimamukhudza ndithu pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku komanso pa moyo wake wauzimu. Pa tsiku lalero pa pulogalamu ino muli ndi inenso m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Area 36 ku Lilongwe. Ndiponso monga mwa nthawi zonse pa pulogalamu ndilinso ndi m'bale wanga, alaliki athu amenenso timakhala nawo pa pulogalamu yathu ino. Tiyapemphanso alaliki athu atotitchulira dzina lawo, kumenenso achokera, kuti pamene tikuyamba pulogalamu todziwa kuti pulogalamu ya lero tilinso ndi ndani. Takulandirani pulogalamu yathu ino. Zikomo kwambiri. Ndi chinthu yofunika kuti anthu akudziweni kuti kuti ndinu ndani paja ndipo mumachokera kuti. Zoonadi, ine ndine m'bale wanu mwa Ambuye Namanika Malunje. Ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu. Ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mudzi mwa Sanduliza. Ndithudi, kumene ndimakhala ndithu. Tiyathokoze m'bale wathu chifukwa nthawi zambiri timakhala tili limodzi pa pulogalamu ino imene timakhala tikuphunzira komanso tikuthandizana kuyankha mafunso osiyanasiyana. Pa tsiku lalero tifuna tiyankheponso kapenanso tikhalenso ndi nthawi yophunzira, makamaka paonanso pa phunziro lokhudza banja. Pamene takamba za banja, ena takhala kale ndi mafunso kuti eya, mwina lero atiyankha funso lakuti lakuti lija. Pa nthawi zambiri phunziro lokhudza banja limakhala ndi mafunso ambiri, ndipo mafunso ambiri amakhala ofunikira ndithu kuti tadziwe mayankho yake, chifukwa tikapanda kuwadziwa tikhoza kukhala pa banja lolakwika limene pamapeto pa tsiku pakubwera kwa Yesu tidzapeza nazo mazunzo, tidzawonongeka moyo wathu wonse. Tikamaona m'Baibulo timapeza zinthu zitatu zimene Mulungu anakhazika zazikuluzikulu. Choyamba chimene anakhazika, tikaona buku la Genesis, pachiyambi anakhazika banja. Chifukwa chake ndi chani? Banja ndi maziko a zinthu china chilichonse pa moyo wathu. Atakhazika banja, chachiwiri Mulungu anadzayika boma, ndipo chachitatu anadzakhazika mpingo. Ndeti tikuona kuti mpingo umafuna anthu amene amachokera ku banja, boma limafuna anthu amene amachokera ku banja. Banja lathu likalongosoka, boma limakhala labwino, mpingo umakhala wabwino. Neni ndi yofunikira kuti tsiku la lero mukhale pomwepo, tioneponso zinthu zina zimene Baibulo linafotokoza zokhudza banja. Monga mmene ndanenera, m'bale wathu Kamalunje, lero tikhala tikuona pa nkhani yokhudza banja. Banja, zikomo kwambiri. Timakhala ndi mafunso ambiri pa nkhani imeneyi yokhudza banja, ndipo tikupemphani kuti mutithandizira kuti Baibulo kodi limati chani pa mafunso amenewa okhudza banja. Koma ndi yofunikira kuti tiyambire pamene tiyenera kuyambira ndithu, ponena kuti kodi banja ndi chani? Zikomo kwambiri. Ndithu. Funso labwino kwambiri. Tikamakamba za banja mpoyeneradi kuti timvetse bwino, chifukwa ngati anthu sangamvetse bwino, akhoza kutheka munthu umaganiza kuti ndili pa banja, iti ndisali pa banja. Pali zinthu zingapo zimene zili ndi mtundu wofanana pakachitidwe ka zinthu zina. Tsono zinthu zimene zimene mkachitidwe kofanana kuli kuti zinthuzo ndi zosiyana, zimakhala zinthu zoopsa kwambiri. Tikamaona kale kunkapezeka timati palafini. Palafini amaoneka ngati madzi, moti ndi zinthu zimene mukaziyika pafupi ndi mwana zinali zoopsa, chifukwa chakuti zinthu ziwiri zikalowa mthupi la munthu zimagwira ntchito zosiyana. Chinthu china chikhoza kupha munthu, china chikhoza kumpatsa moyo. Ndiye nkwa pafupi mwana kumwa palafini amesa madzi. Madzi. Iya, zinthu zikakhala zofanana ndi zinthu zoopsa kwambiri. Ndiye ku dziko tikukhalamu muli banja, muli chigololo, muli sodama. Zinthu zimenezi nthawi zambiri zimaoneka ndi mtundu wofanana. Ndiye mwina nthawi zina munthu ukhoza kuthekadi kuti uli pa chigololo, koma mmaganizo mukumagazo nili Pa banja. Zinthu zoopsa kwambiri. Kuli kuti banja likumpatsa munthu moyo osatha, pamene chigololo chikumpatsa munthu chiwonongeko. Tsono ngati munthu sadziwa kuti banja ndi chiyani, pamenepa ndiye kuti pali ngozi. Ndithokoze chifukwa chobweretsa phunziro limeneli pakati pathu. Tikamati banja ndi chiyani, banja ndi pangano limene limakhalapo pakati pa mwamuna ndi mkazi potsatira malamulo kapena chifuniro cha Mulungu. Banja limene Mulungu analikhazikitsa ku dziko lapansi, tikatengera pachiyambi, analipanga la mwamuna ndi mkazi. Analenga munthu woyamba Adamu. Mwina tikaona m'buku lathu lopatulika Baibulo, chinthu choyambirira Mulungu pamene anafuna kulenga anthu, anayambira kulankhula pa Genesis chapter 1 pa vesi la 26, akuti, "Ndipo anati Mulungu, tipange munthu mchifanizo chathu, monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za mnyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi." Mulungu anayamba kulankhula mawu amenewa kuti tipange munthu mu chifaniziro chathu. Mawu amene Mulungu anadzalankhula pa amene alembedwa pa Genesis 1 verse 26 anadzawakwaniritsa Mulungu malinga ndi mmene tikuoneranso pa Genesis chapter 2 mu vesi yake ya 7, akuti, "Ndipo Yehova Mulungu anawumba munthu ndi dothi lapansi, nawuzira mpweya wamoyo mphuno mwake, munthuyo nakhala wamoyo." Munthu amene akunenedwa paya anali munthu wamamuna, ndipo anamutchanso dzina kuti Adamu. Mulungu pokwaniritsa mawu a pa Genesis 1 verse 26 oti tipange munthu, anawakwaniritsa polenga munthuyo mu njira iyi: anatapa dothi lapansi ndi kuumba, nawuzira mpweya wamoyo mphuno mwace, munthu uja ndikukhala ndi moyo. Koma tikafika pa vesi la 18 pa Genesis chapter 2 verse ya 18, akuti, "Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira omuthangatira iye." Pa vesi yake ya 21, "Koma Yehova Mulungu anamugonetsa Adamu tulo tatikulu, ndipo anagona, ndipo anatengako nthiti yake imodzi natsikapo ndi mnofu pamalo pache, ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu anayipanga mkazi, ndipo ananka naye kwa Adamu." 23 "Ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi chifukwa anamtenga mwa mwamuna." Verse 24, "Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake, nadzaphatikizika kwa mkazi wake, ndipo adzakhala thupi limodzi." Walengedwa munthu wamwamuna mu njira yakutapa dothi lapansi munthu uja ndi kuwumba. Ndipo atalengedwa chotero Mulungu, pa vesi ya 18 Mulungu anaona kuti sikukhala bwino, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, koma kuti kukhale bwino ndimpangira omthangatira. Koma tsono taonani chimene Mulungu anachipanga pokapanga othangata. Sadakatapenso dothi lapansi kachiwiri ayi, koma anatenga munthu amene anamupanga uja Adamu nimugonetsa tulo tatikulu, ndi pamene anachotsako nthiti imodzi mwa Adamu ndiyipanga mkazi. Pamene patamupanga mkazi, anapita naye kwa Adamu. Pamene Adamu anadzuka kutulo kuja, adaona poti pali mkazi mmodzi. Ndiye Adamu akuti, "Uyu tsopano ndi fupa la mafupa wanga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndidzamutcha mkazi chifukwa wapangidwa chokera mwa ine." Ndiye pa vesi 24 Mulungu anena kuti, poti ndapanga motere, ndiye kuti mwamuna azidzasiya atate wake ndi amayi ake ndikukaphatikizika ndi mkazi wake, ndipo awiriwa adzakhala thupi limodzi. Choncho banja ndi pangano limene limakhazikitsidwa pakati pa mwamuna ndi mkazi. Silikhalapo pakati pa mwamuna ndi mwamuna mnzake kapena mkazi ndi mkazi mnzake ayi, koma banja ndi la pakati pa mwamuna ndi mkazi, ndimene Mulungu anakonzera nkhani yokhudzana ndi banja. Choncho mukafunsa kuti banja ndi chiyani, yankho ndi limene lintchuli: banja ndi pangano limwe limakhalapo pakati pa mwamuna ndi mkazi. Zikomo kwambiri. Tiyamikire kwambiri chifukwa poyankha panu mwafotokoza kuchokera pachiyambi. Pachiyambi Mulungu pamene amalenga dziko, atalenga mwamuna analenganso mkazi, ndipo awiri amenewa pamasamu a Mulungu mmodzi ndi mmodzi amakhala thupi limodzi. Pamasamu a munthu akhoza kuti mmodzi ndi mmodzi matupi awiri, koma masamu a Mulungu mwamuna ndi mkazi amakhala thupi limodzi. Mwayankhulaponso chinthu chosangalatsa kwambiri komanso chimene tinene kuti tichimvetsetse kwambiri, chonena kuti banja Ndi pangano limene makhala mamuna mkazi koma mogwirizana ndi Mulungu. Banja kutanthauza kuti silimakhala mkazi ndi mkazi Ayi. kapena mamuna ndi mamuna. Mamuna, ayi. Nanga anthu atakhala ali mwachoncho kumati ina akazi anga ndi awa kapena amuna anga ndi awa, ala amuna okhaokha kapena akazi okhaokha, tikozonena kuti limenelo si banja. Si banja. Ndiyoti pamaso pa Mulungu zotitsimikizira kuti sakuchita chifuniro cha cha Mulungu. Mulungu, ayi. Tilipo mwina anthu ena tikozomati tili pa banja, monga anafotokoza kuti pali zina zimakhala zofanana. Ukozomati ndili pa banja koma pala amuna okhaokha, pala akazi okhaokha, malengera mawu a Mulungu ndikuti si banja. Si banja, ayi. Tiyamikire kwambiri poyankha funso loyambirira lino, kodi banja ndi chani? Nthawi zina anthu timakhala ndi mafunsonso. Ndipo funso lachiwiri limene limafunsidwa lino, kodi banjali limayenera tsopano kuyendetsedwa bwanji kapena motani? Anthu akatengana, kodi ziziyenda bwanji m'nyumba mwawomo? Zikhale motani? Baibulo limati chani pa nkhani imeneyi? Zikomo kwambiri. Tikudziwa kuti nthawi zina mfumu Solomo amakambapo zati nyama tina timati dzombe, kuti limene limathe kukhala m'magulu m'magulu, koma lilibe mtsogoleri. Ndi chilengedwe chapadera chimene Mulungu anachiyimika pa kagulu kameneko. Koma ife anthu sizitheka anthu kuchita zinthu pagulu popanda otsogolera. Chifukwa chake timaona mu dziko muli president, timaona mudzi makhala fumu, kalabu ya anthu 10 pafunika pakhale Atsogoleri. atsogoleri. Komanso Mulungu anakonza kuti banja la anthu awiri pakhale wina wotsogola, wina wotsatira. Choncho dongosolo la Mulungu ndiloti pamene banja layambika, pamene akupereka ulamuliro ndi kayendetsedwe ka banja, anakumbukira amene anachikonzera kuchiyambi kucha kuti chinthu choyamba Mulungu adalenga mwamuna, pambuyo pake anampangira mkazi. Zimene zimachitika ngakhale mu dziko dera limene anthu amakhala, amakhala ndi anthu amene anayambira kufika. Ndiye aja anayambira kufika waja ndiye kuti amene amakhala olandira wanthu, khalani apa, omabwera kuno, dzakhalani apa. Aja amene akulandira wanthu aja ndi amene amatenga ulamuliro olamulira anthu mdera limene lija. Chimodzimodzinso pa banja, Mulungu akudziwa kuti oyamba kulengedwa anali mwamuna, pambuyo pake panabwera mkazi. Ndiye tsono Mulungu anakonza kuti dongosolo la kayendetsedwe ka banja ndiye kuti mwamuna akhale mtsogoleri, mkazi ndiye amene azimvera. Zalembedwa zimenezo mu Aefeso chapter 5 mu vesi yake ya 22. Mu Aefeso chapter 5 verse 22 muli mawu otere: akazi inu, mverani amuna anu a inu eni monga kumvera Ambuye, pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, monganso Khristu ndiye mutu wa mpingo, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Komatu monga ekeleziya amvera Khristu, koteronso akazi amvere amuna awo mzinthu zonse. 25 Amuna inu, kondani akazi anu, monganso Khristu anakonda mpingo nadzipereka yekha m'malo mwake. Paulo akuwaunikira anzathu aku Efeso kuti akazi ndi udindo wawo pa banja kumvera, pamene mwamuna ndi udindo wake kulamulira. Choncho sikutanthauza kuti ngati inu ndi mkazi mwakwatirana, ndiye kaya ndi kusukulu mwina mkazi anaphunzira kwambiri, eya, inu mwina munaphunzira pang'ono, zimene zija sizili kusintha kayendetsedwe ka banja ka Mulungu, ayi. Ayi. Kaya inu mkazi anachoka ku banja lolemera, inu munachoka ku banja losauka, zimene zija sizipanga kuti mkazi uja akhale wolamulira mbanja, iyayi. Zikatero ndiye kuti tawononga dongosolo la Mulungu pakayendetsedwe ka banja. Mulungu wakonza ndithu kuti mwamuna ndi mkazi akamuyendetsera limodzi banja, koma mwamuna akhale patsogolo, mkazi akhale wotsatira. Kutanthauza kunena kuti anthu simungakwatirane kenako nkukakhala panso mati kodi azitsogolera ndani? Atsogolera, iya. Tikambirane pano. Ayi, izi zokonzeratu. Mwini wake Mulungu anakonzeratu. Iya. Mamuna ndi amene ali ndi udindo Ndi otsogolera udindo banja. otsogolera banja, posatengera kuti mkazi anaphunzira bwanji, Ayi. amafotokozera ali ndalama zochuluka bwanji. Ayi, ayi. Mulungu anakonza choncho. Nthawi zina zimachitika, mumadziwa kuti pali midzina mwene kuti mfumu, mwina mfumu ndi akazi, wamuna si fumu. Iya, ndiye kuti afumu aja ndi afumu akumudzi, koma kubanja si afumu Si ake. afumu, Aja ndi mkazi wake. Mdziko mukozokhala president wamkazi. Yeah. Iyayi, ngati wamuna si president, ndi ku office kumene kuti, koma kubanja mkazi ayenera kukhala omvera Mamuna mamuna ali ndithu. pansi pa mamuna. Andimene Mulungu anazikonzera. Okay. Ndithudi ndiye banja limenelo. Apa mwafotokoza bwino chifukwa chonena kuti tikukhala mu dziko limene tumakamba za gender, kuti akazi asamaponderezedwe, akazi ayenera kukhala ndi mphamvu, ayenera kutero. Nzoona ndithu, pali zinthu zina zimene akazi amachita ndithu mwina kuposa anthu amuna, koma tikabwera pa banja, Pa banja, Mulungu sanazikonze kuti pakhale gender Ayi. kapena anthu akhalirane pansi kuyambirana kuti atitsogolere ndani tsopano pano. Ayi. Koma Mulungu anazika kale kuchokera pachiyambi. Ndiye kuchokera pachiyambi, Baibulo likutipatsa kunena kuti kayendetsedwe ka banja, mamuna ndi mkazi ayenera kubwera pamodzi, ndipo mamuna ali ndi udindo otsogolera banja limeneli. Mulungu anazikoza Anazikoza choncho motero. Pachiyambi. Tuzindikiranso kuti tikukhalano mu dziko limene chifukwa cha zovuta zina tikukumana ndi mavuto ena ngati banja. Vuto lalikulu limene lakula pano ndi nkhani yokhudza kutha kwa banja. Tudziwa kuti zinthu zimene anazilenga Mulungu zabwino. Tikamaona buku la Genesis, Baibulo limafotokoza kuti atalenga tsiku loyamba zonse zakuti zakuti, ati zinali bwino. Atadzalenga tsiku lina, zinali bwino. Banja atalilenga, Mulungu anati lili bwinonso. Lili bwinonso, yeah. Koma ngakhale lili bwino, tudziwa kuti pali Satana amene sachiona kuti chili bwino chinthuchi, salona kuti banja lili bwino, ndipo banja likuvutika. Mabanja akuvutika. Funso limene timakhala nalo lonena kuti popeza Mulungu anayika banja, kodi pali zinthu zimene tingaone kapena kodi banja liyenera kutha, tingazinene kuti liyenera kutha motere, popeza tikukhala mu dziko limene mabanja akutha ndithu, tsiku ndi tsiku akutha? Koma kodi Baibulo linafotokozapo kuti mwina zikafika potere, banja likafuna kutha, likhoza kutha motani? Yeah. Buku lopatulika Baibulo lafotokozerapo mmene banja liyenera kuthera. Poyamba tiyenera kudziwa kuti Mulungu ndi amene analenga banja. Choncho pamene tikuyang'ana zifukwa zovomerezeka kuti banja likhoza kufika poti latha, ndiye kuti zovomerezeka zimenezo ndi zoyikidwa ndi Mulungu. Koma kupatula zimene Mulungu anakhazikitsa kuti zikhoza kuthetsa banja, zimenezo banja siliyenera kuti lithe. Tikamaona buku la Aroma chapter 7, pamenepa pafuna kuti fotokozerapo chifukwa chimodzi mwa zifukwa zimene banja liyenera kutha. Pa Aroma chapter 7 kuyambira verse 1 akuti, "Nanga kodi simudziwa, abale, pakuti ndilankhula ndi anthu akudziwa lamulo, kuti lamulolo lichita ufumu pa munthu nthawi zonse iye ali wamoyo? Pakuti mkazi wokwatiwa amangidwa ndi lamulo kwa mwamuna wake wamoyo, koma mwamunayo akafa, amasulidwa ku lamulo la mwamunayo. Ndipo chifukwa chache ngati iye akwatiwa ndi mwamuna wina pokhala mwamuna wake wamoyo, adzanenedwa mkazi wachigololo. Koma mwamunayo akafa, iye amasulidwa ku lamuloli, chotero sakhala wachigololo ngati akwatiwa ndi mwamuna wina." Paulo pa nthawi imene anali kulemba kalata kuwalembera anzathu awa aku Roma, wayamba ndi mawu akuti, "Nanga kodi simudziwa kuti ndikulankhula ndi anthu akudziwa lamulo?" Chimenechi Paulo amanenera kuti Aroma ndi amene nthawiyo ankalamulira dziko lapansi, ndiye mmene malamulo amagwirira ntchito pa munthu Aroma amadziwa. Ndiye amati, "Ndikulankhula ndi inu ngati anthu odziwa lamulo. Mumadziwa kuti lamulo limachita ufumu kapena limachita ulamuliro pa munthu nthawi zonse ngati munthuyo ali ndi moyo." Munthu akhoza kuchita lamulo ngati ali ndi moyo. Ndiye chifukwa amanena kuti, mwachitsanzo, mkazi akakwatiwa ndi mamuna, ndiye kuti mkazi uja amamangika kwa mwamuna wake uja ali ndi moyo, kotero kuti ngati mkazi asiya mwamuna wake wa moyo nakakwatiwa ndi mwamuna wina, nditi mkazi akupita kusiku banja, ali kukachita chigololo. Pokhapokhapo ngati mwamuna wamwalira, ndi pamene mkazi amamasuka, akhoza kukakwatiwa ndi wina. Kumene akakatero sanachite chigololo. Choncho pa buku limeneli Paulo akutsimikizira kuti banja liyenera kutha pokhapokhapo ngati mmodzi mwa awiri apa banja wamwalira. Ichi ndi chifukwa chimodzi chimene banja liyenera kuthera. Yesu akali pa dziko lapansi pano analandirako funso lochokera ku chipembedzo cha Ayuda. Tikamawerenga m'buku la Mateyu chapter 19, kuyambira vesi yachitatu, kuti Ndipo Afarisi anadza kwa iye namuyesa nanena, kodi nkuloledwa kuti munthu achotse mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenga kuti iye amene anawalenga anthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Nati chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Chotero kuti sali awiri koma thupi limodzi. Chifukwa chachechi chimene Mulungu anachimanga pamodzi, munthu asachilekanitse. Iwo ananena kwa iye, nanga chifukwa ninji Mose analamulira kupatsa kalata wa chilekaniro ndi kumchotsa? Iye ananena kwa iwo, chifukwa chakuuma mtima kwanu Mose anakulolezani kuchotsa akazi anu, koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. Ndipo ine ndinena kwa inu, amene aliyense akachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nadzakwatira wina, achita chigololo, ndipo iye amene akwatira wochotsedwayo achita chigololo. Afarisi amene amatsogola chipembedzo cha Chiyuda, mchipembedzo chawo munali mtsutsano makamaka oyang'ana zifukwa zimene zikhoza kuthetsa banja. Banja, yeah. Ndiye mtsutsanowu ukadalipo, kunali kuti Yesu akadali pa dziko lapansi, ndiwo anayitengera nkhani kwa Yesu. Timafuna tikufunseni, kodi nkoyenera kuti mkazi munthu akhoza kuchotsa mkazi pa chifukwa chilichonse? Pa buku limeneli Yesu afuna kuonetsa kuti chifukwa china chilichonse ayi, Ayi. Monga mmene anthu amaganizira. Monga mmene amaganizira. Koma banja ngati litati latha, mpokhapokha ngati mwawiri amene Mulungu anapanga thupi limodzi aja, wina wa iwo awukira mnzake pochita chigololo. Ndiye uyu amene sanachite chigololoyi ndi amene ali ndi mwayi osankha. Umukhululukira ngati ali nkuthekera kutero, kapena ngati sangakwanitse kukhululuka, banja liyenera kutani? Kutha. Tsono zikatere apa, Mulungu amasamalira uyu sanachite chigololoyi, ali ndi ufulu kakwatira wina. Koma uyu ochita chigololoyi ngati adzafuna kubwereranso pamaso pa Mulungu, adzafunika kuti adzakhale ali yekha, adzasiye zigololo zimene akasiyana ndi wina akakwatira wina, apitiriza cha chigololo. Koma ngati adzafuna kubwera pamaso pa Mulungu nafunabe moyo osatha, ndiye kuti afunika adzakhala ali yekha, chifukwa banja ndi chanalitani analisokoneza licha. Ndiye kuti chifukwa chakuthera banja pa chifuno cha Mulungu ndi chigololo kapena wina kumwalira. Banja siliyenera kutha chifukwa cha kuti anthu asauka, ayi, chifukwa pangano la banja siliyenera kutha chifukwa cha kusauka. Munali ndalama kale pano, ndiye zatha. Ndiye kuti banja likutha pamenepo yayi. Okay. Mulungu pamene amakhazikitsa banja sanakambepo zakuti ndakupatsani banja ndiye tsopano ngati mwana sadzapezeka m'banja lanu ndi banja liyenera kutha, ayi. Aponso mwabweretsadi fundo yabwino, chifukwa timadziwa anthu amatha kukwatirana mwina osakhala ndi mphatso ya mwana. Ndagwiritsa ntchito mawu oti mphatso chifukwa Baibulo imafotokoza kuti mwana ndi mphatso. Mwana ndi mphatso, ya. So mphatso ndi chinthu chimene ena amatha kulandira, ena osalandira. Ndiye mufuna kutanthauza kuti Baibulo likunena kuti ngakhale palibe ana, Banja banja limakhala lilipo. Lilipo. Okay. Chifukwa chimene banja liyenera kuthera, imfa kapena chigololo basi. Munatibweretsa buku la Mateyu chapter 19, anthu aja Afarisi pobwera kunena kuti kodi munthu akhoza kuchotsa mkazi wake pa chifukwa china chilichonse? Chilichonse. Ndiye Yesu anena kuti si chilichonse, Chilichonse. koma wapereka chifukwa, Wapereka chigololo. chifukwa, chigololo. Ndiye kutanthauza kuti ngati lilibe ana, kunena kuti banja latha, Ayi. tikuganiza ngati Afarisi Afarisi, kunena kuti chifukwa china chilichonse. Ya. Okay. Ndithudi. Ndipo ngati munthu atasiya mkazi chifukwa tisaberekerana naye mwana, adziwe kuti ngati anyamuka kukakwatira, waphwanya pangano la banja, chifukwa wachita chigololo. Chigololo. Chimodzimodzi mkazi akamusiya mwamuna wake kuti iwe ndiwe osabereka, ine ndikakwatiwa ndi Ndi wina, wina. alikuita chigololo. Chigololo. Ndithudi. Mwinanso pofuna kuonjezera pa pofuna kuti anthu timvetsetse kuti ana ndi mphatso komanso ana sangapangitse kuti banja lithe. Ndimakumbukira bwino nthawi zina mwina munthu kamafuna kukwatira, anthu mukamakwatirana umakhala kukwatira mkazi amene ali poterepo, mwina mwamuna ali poterepo, and sunganene kuti asindikwatirana naye chifukwa choti apa sindionapo mwana. Ayi. Ayi. Koma mmakwatirana naye ndithu palibepo mwana. Ya. Ndiye kutanthauza kuti pamene mwakalowa m'banja muja sungakanene kuti popeza sindumuona mwana, ndiye kuti mkazi wakesuyo amene mafuna. Chifukwa ndi pomwe mpaja ukadanena kuti palibe mwana Palibe apa, mwana, ndiye kuti sitikwatirana. sitikwatirana. Yeah. Zinu kha choncho ndithu. Oh, okay. Eya, taonapo mabanja oti muli ana. Mambo kuti banja liyatani? Linatha. Linatha. Ndero sozorana. Ndili banja siwa ana Si yayi. ana. Yes. Enanso mwina amatonena kuti ati ndana akazi okhaokha. Eh. Ndi, ah, mamuna kapena mkazi, ah, ndikapeza wina, ndikapeza wina wina. ife kuti nkapeze kwa mwana wa Mwamuna. mwamuna. Ya, izi zonsezo zosalongosoka. Ndikuti tifuna tinene kuti chifukwa china Chifukwa chilichonse zimene Yesu akunena kuti, ayi, ah, ah, chifukwa chilichonse chifukwa chosatira china banja. chilichonse sichothera banja. Mulungu amene adakhazikitsa banja Mhm. walola imfa kapena ngati mmodzi mwa awiri waukira mnzake pochita chigololo. Okay. Ndiye chifukwa zimene banja liyenera kutha ndithu. Pamene tikupitirirapo pofuna kuchotsa kuti si chifukwa china chilichonse, Ya. nthawi zina mwina ine ndi akazi anga sitinagwirizane pa zinthu zina, ndiye tapita pa khoti. Ya. Ndi pa khoti paja anena kuti apa basi banja lilatha. Ya. Khoti yagamula. Ya. Chimene mwina chatisiyanitsa nchonena kuti mwina mbali wina akunena kuti mwasauka inu, Ya. ndiye sindingakhale ndi osauka, Ya. ndiye ndikupititsani ku khoti. Ndiye kupita ku khoti kuja, khoti kugamula kuti latha chifukwa chonena kuti mkazi sakufuna kapena mwamuna sakufuna. Ya. Ya. Ndiye khoti lagamula kuti latha, palibe chigololo, Ya. palibe poifa. Ya. Khoti lagamula kuti latha, kuti banja makhala lathadi? Yankho ndiloti banja sili limakhala silidathe. Okay. Ku dziko lapansi anthu aona ngati latha, Latha. koma Mulungu akadali omanga banja limenelo likadalipo. Chifukwa I think poyambira amene limayankha funso lonena kuti banja ndi chani, Ya. munanena kuti ndi pangano la Mwamuna, munthu, mamuna ndi mkazi Ya. ndi Mulungu. Ndi Mulungu. Ndiyoti ngakhale munthu anene kuti latha, koma ngati Mulungu sanamasule, ndiyoti silinathe. Ndiyoti khoti silinganene kuti ah, likutha chifukwa choti mkazi isakufuna kapena mwamuna isakufuna. Ayi. Makolo ndi munthu. Kukhoti kumakhala anthu. Anthu. Ya. Iya, kumpingo kumakhala wanthu. Yeah. Okwatira nawonso ndi ndi wanthu. Anthu. Ndiye Baibulo lila kuti chimene Mulungu achimanga pamodzi, olekanitsa asakhale munthu. Munthu. Ndiye kuti Koma kukhoti, Mulungu. ndiye kuti kukhoti kumakhala munthu. Banja siliyenera kutha. Okay. Ndithudi ngati anthu avomereza zimene khoti lanena kuti apa palate mulatha, Latha. kwa Mulungu lisanathe. Silinathe. Koma tsopano mwa awiriwo akati wasiyana, wina nkunyamuka nukambu ukagona ndi wina, pamene panda ukatetsa banja Akatetsa tsopano. banja. Ya. Okay. Kwa Mulungu ndiyoti Mulungu akutetsa banja ndi uyu. Pamene papa. Pamenepa ndithu. Ndiyoti wina uja akhoza kukwatira Wamasuka ndithudi, ndiye banja limenelo. Ah, okay. Ndithudi ndithu. Alright, pa banja pamakhala ndithu mafunso ambiri amene anthu timakhala nawo. Yeah. Ndipo tikuona ndithu kuti ena Baibulo likutiyankha momveka bwino, zingotengera ife yomvera kuti tichitepo kanthu kapena titsatire zimene Mulungu akufuna. Akufuna. Ya. Chinanso munadzanenapo zonena kuti pamene madzakamba za buku la Genesis, Yeah. kuti mamuna adzasiya makolo ake kukaphatikizana ndi mkazi wake. Ya. Kodi tikanena kuti kusiya makolo zimafuna kutanthauza kuti chani? Oh ya, funso labwino. Yeah. Ndizonadi pa Genesis chapter 2 verse 24, Yeah. Mulungu akunena kuti chifukwa choti napanga motere, mwamuna adzasiya atate wake ndi amayi ake Yeah. kukaphatikizika ndi mkazi. Kusiya uku chimene afuna unena ndikuti mwana akabadwa m'banja la munthu, Baibulo limanena kuti ana azimvera makolo. Makolo. Ndiye kuti mwana ali pasi pa ulamuliro wa makolo Makolo wake. wake. Akhala pasi pa ulamuliro wa makolo wake kufikira nthawi yoti tsono mwana uja afuna unyamuka kupita kukakwatira wina. Yeah. Ndiye mawu akuti adzasiya akutanthauza kuchoka mu ulamuliro wa makolo. Ya. Poti banja limayendera ulamuliro, ngati mwamuna wachoka akakwatira koma akhalabe mu ulamuliro wa makolo wake, banja lija limakavuta. Okay. Chifukwa kumapeza kuti mwina mkazi afuna zinthu zina kwa mwamuna wake, ndiye mwamuna uja ndiye kuti makolo wamuti izibe zosachita, Yeah. chifukwa uja sanachoke mu ulamulirowo. Ndiye tsono Mulungu anafuna kuti azichoka kuti akayendetse bwino banja lija, kuchoka mu ulamuliro. Mwina ndipereke chitsanzo kuti nyumba yanu ili apa, ndiye kuti mwana wanu nyumba ili apa. Ndiye poti mwana uja akadali m'manja mwanu, ndiye kuti mmawa kukacha inu ndi mumukonzere choti achite mwana uja. Yeah. Ndiye mungonyamuka, "Eh, tadzuka. Yeah, Kuti upita kwakuti." Iya. Koma ikadzafika nthawi yoti wakwatira, mudzasintha. Yeah. Chifukwa wachoka m'manja mwa ndani? Mwana. Ndiyoti mukati mupita kuti mufuna kumtuma, mukambira upempha kuti, "Ah, kodi mungakhale ndi mpata? Yeah. Timafuna mukatichitire zakuti." Zakuti, zakuti. Ndiye uja akanka kuti, "Ah, lero mpata ndilibe." Mumvetsa chifukwa atachoka m'manja mwanu. Yeah. Iya, koma kale lija sangatero. Chifukwa choti amene ulamuliro wa ndani? Wa Ndiye mawu akuti adzasiya akuchokera pa mawu amenewa. Nchifukwa chake adindo a dziko akulimbikitsa kuti munthu asamakwatire asanafike pa saizi Yoyenerera. yoyenerera. Yeah. Chifukwa amadziwa kuti ngati sanafike pa saizi yoyenerera, akayendetsa bwanji banja lake? Yeah. Ndiye Wang'ono. chifukwa wang'ono. Zimachitika masiku ano kuti pulani ya Mulungu ndiyoti ngati m'banja mwanga tabala ana 4, pa banja ngati mwana woyamba wakwatira, nditi nyumba mwanga mwene yambopezeka ana atatu, Atatu. chifukwa mmodzi Anakwatira. anachoka. Ya. Koma masiku ano, chifukwa cha ngozi zimene zikuchitika, ana umakwatira ali Ah, ochichepere, ndiye makolo amapeza kuti mwana uja abwera wachimwitsa mkazi. Ndiye Ndiye kuti mwana uja, sosafika apa kuti uyu akendetse banja ngati Ah, Ayi, wachepa. ayi, wachepa, ndiye mungotenga ana aja. Kubwera namakhala Ndiye nawo. tsopano ndida mtandifunsa tsiku nake, mndanena kuti kodi muli na ana angati? Ndidakuza kuti ana angati? 4. Koma podzecheza mudzapeza nyumba muja muli ana Five. 5. Misopo chenu mukanena kuti Muli ana 4. Muli ana 4, ndapoti muli ana 5. Eva nopongozera adachimwitsa pamene pulani ya Mulungu pabanja sineyo ayi. Amene kuti ana Ayi, azichepa. 4, 3, Iya, 2, 2, 1, basi. 4, 5. Ayi. Ndekuti sizuyenda. Ndikuti sanasiye. Ah, okay. Ndiye mawu akuti adzasiya akutanthauza achoke mulamuliro, akakhazikitsa ulamuliro wapadera. Ah, okay. Ndiye dongosolo la Mulungu limenelo. Ah, okay. Ndithu udatsogolera. Ena amene timakhala nawo mafunso okhudza banja amakhala amenewo, kuti kodi banja Baibulo inafotokoza zoti chani? Pakuona taona ndithu pali zinthu zambiri zimene tiyenera kuchita ndithu bwino pa nkhani ya banja, tiyenera kusintha ngati situchita bwino pa nkhani ya banja. Tikaterenso tafika mapeto pa pologalamu yathu. Pa pologalamu yathu ya tsiku lalero timakamba paphunziro kapena pamutu okhudza banja. Taonapo zinthu zambiri zokhudza banja, komanso tikudziwitseni ndithu ichi: pa pologalamu yathu ina yaso imene ibwera tsogolo tikhala tikupitirizabe zokamba zokhudza banja, pamene tidzaonenso pa buku la 1 Korinto chapter 7, pamenenso pali zinthu zambiri zimene Paulo anafotokoza zokhudza banja. Tikupempheni mukhale pomweponso nthawi ina imene nikudza kutsogoloko. Pa pologalamu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Area 36, komanso m'bale wathu Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku mitundu ku Lilongwe, mudzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Amen.